ami Abd Samad Lamriq, connu sous le nom de Small X, un groupe de rap nommé Shayfin. Le groupe a acquis une notoriété importante dans la scène du rap marocain en touchant un très large public. Plusieurs titres du groupe: Touma Melkoum, Sahbi, Raib Kaoubjouj, Chifoudnek, Weshkain, Meidder, Chara, Hetarfini et plus d'autres ont dépassé le million de vues sur YouTube et ont battu des records sur les plateformes de streaming, Spotify et Deezer. Mesdames et messieurs, ce rappeur est parmi nous. Je vous prie d'applaudir Choubi. غادي نقول لكم بعدا واحد اللعيبه مهمه. Je suis pas I'm not a speaker, never been a speaker. اللي جيت اليوم is just to share شي حاجه معاكم that I think is important to share في هاد الوقيته. دونك ديما كانت عندي واحد ليدي في راسي باللي art و culture هما لا فاساد ديال واحد البلاد، ولكن باش نبدلها واحد شويه وناخذوها من جهه اخرى هما اللبسه ديال واحد البلاد، هما الاوتفيت ولا الدريب. You know the drip. دونك باش نقدروا نوقفوا مع الناس الاخرين البلدان الاخرين اللي تا هما غيكون عندهم لبسه، خصنا يكون عندنا نعرفوا نلبسوا راسنا ونعرفوا نلبسوا راسنا avec du goût. دونك اليوم زيد نهضر على ارت في المغرب اي surtout what I love and what I always been doing اللي هو لا ميوزيك واللي هو لاندستري ميوزيكال. ليتلي لا لاحظتوا معايا كاين واحد ليفيرفيسونس انكرويابل وكاين واحد اون فادير واحد لانتيغي من برا المغرب على لا ميوزيك وعلى لا سين ماروكان. و اللي كنت ديما تنفكر فيه هو واش هاد لانتيغي غادي يقدر يدينا لشي بلاصه ولا غادي يقدر غير يدوز فيت في. عندي كيلكو بوين سوبر امبورطون اللي في هاد الوقيته بغيت نهضر عليهم اللي هما لاباريسيون ديال لي لابيل او ماروك ولا ديال لي ديستريبيوتور اللي ولاو دابا اللي بحال je sais pas, il y a des livres qui font du streaming ou il y a des jeunes qui font de la musique, ils essaient juste de distribuer leur musique. Et depuis que بدينا حنا la musique في المغرب, on a toujours été autodidacte en tant qu'artiste. On a toujours essayé d'improviser, de justement essayer de trouver des systèmes باش نقدروا نديروا l'art ديالنا كيف ما كنتخيلوا يشوفونا فيه ولا نشوفوا حنايا راسنا بحال les autres, on va dire, artistes اللي كنحلموا بهم ولا les idoles ديالنا. Et pendant هاد الوقيته كامله on n'a jamais eu autant qu'artiste واحد لو suivi ولا une formation اللي تخلينا نعرفوا نربحوا شي حاجه من هادشي اللي كنديروا au lieu de غير زعما نشدوا الستون كما تيقولوا ولا غير on s'amuse. Donc je me pose une question مهمة اللي هي كما قلت لكم est-ce que ça va nous emmener quelque part le fait de créer de la musique في المغرب ولا غير on va je veux dire غادي غير ناخذوا هادشي ونقولوا واو we are good الدراري عندنا talentueux on aime bien écouter شنو تيديروا et نصفقوا عليهم et c'est tout. Donc اللي بغيت نهضر عليه هو il faut créer le modèle économique autour de les jeunes qui font la musique ou qui font l'art en général. Guys, as I said, I'm not a speaker, I've never been a speaker. I was just trying to share my ideas with y'all. Donc, il y a 2-3 ans, on a créé un collectif avec Mohamed Sqali. Le collectif, il s'appelle NAR. Et le but de le collectif, c'est créer des narratifs d'Yann. Et trouver un moyen باش نديروا de la compétition les autres industries ou مع les scènes الاخرين اللي كاينين out of Morocco. Et on a essayé de créer واحد l'album اللي خارج من المغرب مصوبينه des Marocains avec des compositeurs marocains, des ingés marocains qu'on essaie de trouver واحد نرجعوا للروتس ديالنا ونرجعوا l'esthétique marocaine et en même temps
نحاول يكون عندنا les mêmes standards ديال les pays ديال كاع les industries الكبار ديال الموسيقى. Et on a essayé de créer واحد كيما قلنا دي ناراتيف اللي نقدروا نديروا بهم لا ديفيرونس مع other مع the competition. On a fait quelques collabs مع des artistes étrangers et on a essayé de pitcher هادشي on va dire des médias برا المغرب اللي غادي يقدروا يبينوا هادشي اللي كنا كنديروا اللي هو لا كرياسيون دو ناراتيف بروبر ا نو ديالنا بوحدنا. دونك في هاد لي 3 ans هادو اون فوا بدينا تنخرجوا من لا زون دو كونفور ديالنا اللي هي نبقاو نديروا الراب في المغرب ونديروه للمغاربه مي بلوس نديروه للعالم كامل. بداو تيجيو دي ميديا بداو تيجيو دي لابيل اي بداو تيهضروا على بلي لو ماروك سي ان مارشي انتريسون فيه بوكو دو تالون فيه بوكو دو جون كرياتيف اللي ما عمرهم ما يمكن ما شافوا بحالو في لو نور دافريك ولا في لافريك اون جينيرال. اي سا سي بيان سي تري بيان مي ملي جاو عندنا لقاو بلي لا ماجوريتي ديال هاد لا نوفيل سين ما عندهمش واحد لو سافوار فير من غير لو تالون ديالهم. اي البلاد الا جامي في ان سورت كو دير واحد لو سويفي لهاد لي جون هادو وتعطيهم واحد اون سيغتين كونيسونس ابروفوندي على هادشي اللي تيديروا اللي هو ارت ان جينيرال ديال الراب ديال لا دانس جو سي با كوا. مي انا او طون كارتيست جي توجور اسيي de prendre soin de ماشي غير لا كرياسيون اللي كندير مي حتى لو كوتي بيزنس ديال كيفاش جو في فوندر كيفاش جو في ديفوندر هادشي اللي كندير كيفاش جو في بارلي دو هادشي اللي كندير. واخا دابا تقدر نجيكم شويه مالدغوا مي فاش كنكون في داكشي ديالي بوحدو اللي كنعرف ندير جو مو ديبروي با مال مي فوالا سي جوستومون الا كندير واحد الارت ديالي خصني نعرف نبيعو اي خصني نعرف نخرج منه فلوس واخا ما تكونش اندستري في المغرب نعرف نستركتورا مع راسي نعرف يا بروبليم عاوتاني مهم اللي هو مع الدخله ديال الاندستري في المغرب فاش دخلوا لي لابيل او ديبي فاش بعنا لهم لو بروجي نار ils ont pris ça مع كنا bien entouré j'avais une bonne équipe il y avait Mohamed Sqali qui est معايا on avait une très très bonne équipe et les labels ils ont vu que يقدروا يعطيونا فلوس pour créer un album كبير et c'est des labels majeurs c'est pas des labels marocains بان لهم بلي يقدروا يعطيونا فلوس pour créer un album مغربي mais avec un label français. علاش حيت بانت لهم بلي هاد الفلوس on saura la réinvestir l'argent on saura le réinvestir un truc اللي غادي يكبر هذا البروجي اللي بالنسبه لهم c'est juste un projet احنا بالنسبه لنا c'est une mission باغي نديروها et tout pour changer un peu l'image ديال اللي عند الناس برا على الار في المغرب اللي هو حنا كنديروا ان ار اكزوتيك ديال تيير موند فهمتي كيقدروا يعاونونا et tout. دونك فاش بعنا هاد الالبوم هذا في الاول درنا دي تورني درنا بلان تروك تبراكاو كاع اللايتس على المغرب اي ملي جاو لي لابيل دخلوا كيسحاب لهم بلا راه كاع لي زارتيست غادي يقدروا يديروا هاد لا ديمارش هادي كي اون ديمارش تري ديفيسيل و اون جامي ما عمرو ما كان عندنا لي باز باش لي جون ملي غيدخل عندهم هاد لي لابيل ما غاديش يتصدموا ولا غادي يقولوا واو كيفاش غادي ندير باش نخدم معاهم. دونك ملي دخلوا المغرب حنا اون افي اون ايدي مثلا كان عندنا اون فولي نيغوسي مع واحد لابيل باش يديروا معنا جوينت فينتشر فوز دي فيوتشر بيزنس مان اي فيوتشر انتربرونور ما تعرفوش شنو هي جوينت فينتشر. دونك اون ا بروبوزي ان غرو لابيل بلي يدير معنا جوينت فينتشر في المغرب اي في الاول كان داكور بور ان تري غروز انفستيسمون اي جوست ابخي ملي دخل المغرب بدا كيقلب بدا كيشوف شنو كيدور هنايا شنو كاين وهما ديسيديو يحيدوا هذه الفكره ديال جون فينتشر ودبروا على دي غا دي اجون اللي عطاوهم دي بتي سالير بور سينيي تو نيمبورت كوا تو نيمبورت اي حاجه كتحرك في لا ميوزيك بداو كيسنيوها بور دي بري سوبر با دي بري عيانين بور جوستومون غير يشدوا لو ماكس دارتيست سون بور اوتون هما ينفيستيو بزاف ولي زارتيست غيبقاو يديروا هذاك المجهود اللي كانوا كيديروا قبل. سي كوم لي سون دابيل فهمتي سي مان دوفر فهمتي غادي يجي لارتيست غادي يبقى خدام في بيتو كيتقاتل il essaie de créer je sais pas quoi mais il a eu pour 4 ans il a eu 4 millions tu vois
عام في مليون العام جو سي با واش غيدير بها كليب ولا غيعيش بها ولا il va prendre son indépendance ما يبقاش عايش مع دارهم ولا بزاف د الحوايج بحال هكا دونك هاد لي ديستريبيوتور اللي جاو دابا سي دي ديستريبيوتور ديجيتال et c'est là où Anas علاش عندي voilà je me suis dit I need to speak about this d'où le fait que je suis là d'abord et je parle à vous qui êtes les futurs on va dire entrepreneurs et businessmen et compagnie donc كما قلت il y a هذا المشكل هذا et il y a un autre problème اللي هو les artistes ils n'ont jamais été prêts لهذا take over هذا c'est venu par surprise لهم et on va dire les artistes خاصهم de leur côté يديروا واحد l'effort مع راسهم هو انه يقلبوا انهم يتستركتوراو يقلبوا انهم يكونوا on va dire يكونوا leur propre label مع راسهم pour justement باش تكون عندنا une industrie خصنا نكونوا كنديستريبيو هذيك الفلوس اللي كندخلوا كارتيست باسكو دابا جاو كيما قلنا ديستريبيوتور il donne de l'argent tu vois il donne de l'argent aux petits il donne de l'argent aux nouveaux artistes mais les artistes مع راسهم il y a واحد كانت عندنا ديما le manque d'opportunité du coup ملي كيجي عندنا un artiste un peu d'argent في جيبو تيقول I need to make my life better ندير واحد نغارونتي سي دي تروك في حياتي au lieu de réinvestir في راسو réinvestir في son équipe parce que la musique ça se fait pas مع راسك ça se fait grâce à des gens avec qui tu enregistres grâce à des gens qui composent ta musique grâce à des gens qui on va dire prennent soin de ton image des graphistes et tout cela donc هاد الناس الا ما كناش حنا اوطون كارتيست كنديستريبيو لهم الفلوس باش هما في الفيل ديالهم يقدروا يبروسبيريو ويوليو شي حاجه احسن باش تولي بلوس دو كاليتي باش تكون ستركتوري وكتخرج دي برودوي دو كاليتي اللي تقدر تقول انا البرودوي ديالي ما يمكنش تخلصني عليه طون ما خصش تخلصني عليه شي حاجه كبر باسكو جو بو je suis ma propre machine j'ai pas besoin d'argent parce que المغرب ما تعطيني والو donc هاد لي بروبليماتيك كاملين كنزيد عليهم واحد حاجه اخرى اللي هي عاوتاني عندنا في المغرب باسكو سي it's very related it's art ولكن you cannot just do art without thinking about the business side of it donc كاينه la consommation de l'art et de la musique et de la culture في المغرب qui est اللي عندنا بواحد الطريقه ديالنا peut-être parce que on nous a jamais عشوائيه tu vois on consomme en mode on n'analyse pas on fait pas de la recherche شنو اللي خرج اليوم جديد c'est bien stylé غادي نتمزق ليه سالا هذا شنو عاوتاني موراه شنو et il y a pas de développement comme j'ai dit في الاول il y a les artistes ils arrivent pas à s'auto-développer parce que il y a pas on va dire من الاول il y a pas من الدولة on va dire le bled n'a jamais fait en sorte que يكونوا les rails الاولين les bases les fondations اللي غادي يخليو لي زارتيست يكون عندهم واحد ليفل اوف اويرنس على كيفاش تقدر تجيري اون كارير دونك كونط اون بارل دو لا كونسوماسيون نبقاو فيها يا اوسي لو كوتي ديال بحال لي زارتيست راه لو بوبليك ولي زارتيست اللي اون اي توس مغاربه جينا من نفس البلاصه قرينا نفس القرايه اي اون ا كيما قلت ما اون اناليز جامي we never try to break down داكشي اللي كنكونسومي ولا اللي كناخذو ou même en tant qu'artiste hein, et le public aussi ما عمرو ما تيكريتيكي لي زارتيست سي توت خاص بزاف باش نلاقيوهم كاملين باش نقدروا تكون عندنا اون اندستري كومبيتيتيف كم جي دي الا كان عندك واحد لو بوبليك اللي مسكين on va dire من الاول لي جون اللي كيتصنتوا الراب دابا سي دي بتي et on n'a jamais pris l'effort autant qu'artiste نعاونوهم يفهموا داكشي اللي كنديروا on veut juste qu'ils consomment nos trucs et ça fait que ça nous crée واحد l'univers artistique اللي fait plein d'artistes اللي كيديروا self serving art on va dire parce que il y avait pas d'opportunité il y avait pas d'espoir من قبل et dès que كيلقاو هاد l'opportunité هادي ils essayent de maximiser يديروا le max ياخذوه منه sans pour autant essayer de développer ولا de ياخذوا الوقت يقولوا واش هادشي اللي كندير دابا مزيان ليا ولا جينيراسيون كي فيان واش غادي نقدروا après chacun ses ambitions moi je trouve que الا كندير ارت في المغرب خاص نضارب على باش منين يدوزوا دي years حتى انا يبقاو عاقلين عليا ولا شنو درت tu vois et
ما عرفتش كيفاش غادي نقولها مي سي اون ريسبونسابيلتي ديالنا كاملين سي بور سا كو شو فينو دير سا اليوم سي اون ريسبونسابيلتي من جهتنا كاملين اننا وي كير اباوت ديك اللبسه اللي قلت في الاول اللي هي how they see us and culturally فين باغي نوصلوا راسنا donc comme j'ai dit il y a aussi واحد le manque ديال les connaisseurs ديال les professionnels في المغرب et هادشي كله جاي parce que il n'y a jamais eu d'intérêt là. C'est-à-dire, il n'y aura jamais des gens les pour faire du management artistique ou là, des gens pour travailler dans l'ingénierie du son, mais la musique, il y a le cinéma par exemple, il y a le manque qui fait en sorte que qui fait que autant que je sais pas comment le décrire, mais il y a les réseaux sociaux aussi, on va dire. C'est comment on consomme la musique, on travaille, mais d'abord le fait que les jeunes, on travaille, mais d'abord le fait que les jeunes qui حاولوا غير يسوفيو راسهم qui مشيو les réseaux sociaux ou qui يشوفوا غير شنو كاين قدامهم et ils se disent ça c'est pourquoi pas rêver بهاد اللعيبه ou j'essaie de l'atteindre, c'est facile, c'est un mec qui rappe et je peux le faire aussi. Mais est-ce que le futur, هذا هو le sujet ديالي المهم, est-ce que le futur هاد هاد البراعم جداد اللي غيطلعوا واش حتى هما غادي يتانسبيراو غير من داكشي اللي عندهم وغادي يقولوا غادي ندير نفس الحاجه وغيطلع دوت ارتيست ولا دوت جون qui essaient de faire ça juste pour le flex ديالو ولا pour sauver الحياه ديالهم ولا سير غادي نقدر نربح شي حاجه من هاد اللعيبه غادي نديرها parce qu'il y a pas d'autre opportunité, il y a pas d'espoir. Donc il a هاد l'effervescence كامله اللي كاينه حنا autant qu'artistes et autant que des gens dans le business de la musique وهذا on n'essaie pas d'éduquer قبل ما نبغيو نربحوا في جيبنا ما غاديش dans le futur il y aura plus rien باش نديروا زعما un business de la musique وتكون عندنا on va dire une scène artistique صحيحه et compétitive parce que comme j'ai dit au fil de الوقت غادي نبداو نشوفوا بلا بقينا غير كندورو في واحد لابوك اللي هي ديالنا وسط منا ديال اوكي سا سي كونو عجبني غادي ندير حتى انا لا ميم شوز. دونك باش نحاول ندير بلو كور باسكو سي ان سوجي تري ديليكا وما عرفتش كيفاش نابوردي معكم مزيان مي pour moi je trouve que il y a quelques solutions مهمين نقدروا نديروهم et parmi les solutions les بانوا لي انايا et ça comme j'ai dit c'est ma façon de voir les choses et c'est il faut prendre l'initiative déjà de autant que gens de l'art et de l'industrie musicale de s'auto-structurer, de créer nos propres labels, créer nos propres structures pour justement ما يجيش شي واحد يقول لنا voilà غنعطيكم جوج د ريال pour que vous puissiez faire votre musique, c'est bien. Si tu te structures et tu trouves une équipe autour de toi, tu peux dire tes propres opportunités et on t'impose pas si haja parce qu'il n'y a pas d'autre choix. Et il y a aussi beaucoup de problèmes qui font que on n'arrive pas à avancer, qui sont les réglementations des droits d'auteur ou la propriété intellectuelle aussi qui n'existe même pas pour la musique, on va dire. On n'a jamais redistribué l'IANA par exemple. Jamais j'ai fait pas mal de tournées, j'ai fait plein de trucs, mais on n'a jamais redistribué les droits d'auteur des lexi اللي كندير في بلاد اخرى لهنا في المغرب. Il y a aussi واحد الحاجة مهمة اللي هي on doit créer nos propres narratives, on doit revenir à nos sources et penser à هذيك اللبسة كيما قلت في الأول ديال البلاد ديالك تكون اوريجينال et تكون que ça ait du goût et ما يكونش غير شي حاجة اللي مخبية في لومبر ديال un autre pays ولا شي حاجه اللي جايبينها من بلاد اخرى. Et il y a aussi la création qui m'a structurée, c'est que la création d'un écosystème les faits, pas que les musiciens ou les gens qui diront mais les gens qui aident aussi à pousser les musiciens يخرجوا اللي كيعاونوهم في les clips واللي كيعاونوهم في les visuels ديالهم اللي كيعاونوهم في المانجمنت ديالهم وهذا. Si on commence à réinvestir autour de nous في هاد الناس هادو
غادي تقدر la qualité طلع ومنين la qualité كتطلع il y a même les jeunes ça les inspire انهم يديروا d'autres trucs من غير justement غير نمشي نغني parce que c'est une opportunité يقدر بنادم يفكر يدير كما قلت المانجمنت لا ميوزيك يقدر يدير plein de jobs اللي كاينين من غير qui tournent autour de l'industrie musicale ou de l'art tout court. Après, il y a le rôle de l'artiste. Moi, j'ai jamais voulu être only an entertainer. J'ai jamais voulu le mec qui juste fait rêver les gens. Moi, c'est Adielo, plus que parce que j'ai une histoire un peu spéciale. J'ai perdu mes parents à l'âge de 8 ans et demi, on va dire. J'avais 2 petits frères. Et comme je vous ai dit, je suis autodidacte. I'm not a speaker, depuis le bac, tu vois. Et je voulais juste faire la musique. Je voulais juste réussir dans la musique et j'avais 2 petits frères. Et donc les 2 petits frères Diaouli, ils ont fait en sorte que en même temps c'est 2 exemples خايبين, tu vois, c'est خرجتي من المدرسة et بغيتي دير الموسيقى في واحد البلاد اللي ما يمكنش دير فيها الموسيقى. Et du coup, je devais faire la musique, mais نكون responsable, tu vois. تكون عندي certains principes pour que mes frères ما يقدروش هما ما يديكاليوش, فهمتي. Et du coup, مع الوقت وانا كندير هادشي, j'ai toujours pris soin de mon image, ça m'a poussé à me professionnaliser, à devenir à savoir défendre هادشي اللي تندير وهذا. Et j'ai réussi justement à bien influencer mes petits frères et je me suis dit waouh, j'ai un pouvoir d'abord, j'ai un certain pouvoir. J'ai des abonnés, j'ai des gens qui regardent mes clips et je vais faire la même chose. C'est mes petits frères aussi, tu vois, c'est les jeunes كاملين. J'en ai fait mes petits frères aussi. Et du coup, le rôle de l'artiste aussi, c'est pas justement غير تغني لهم وتقول لهم ويصفقوا عليك تحس براسك واعر. C'est aussi il a كنتي artiste, خاصك t'éduquer un peu les petits اللي كيسمعوك. Mais je te dis pas que je veux éduquer les gens parce qu'انا واعر منهم, mais donc غير تعطيهم un truc positif et justement il a كانوا غيتبعوك في داكشي اللي كدير اللي هو la musique. Il faut pas I don't have to mislead them. Juste باش نعيش انا وباش نستافد انا دابا ونقول لهم what I do is good. Like what I do is not pink, is not beautiful all the way. Donc ce que je voulais faire, c'est d'abord ou ma mission d'abord, c'est justement il a لاحظتوا معايا tout ce qui se passe là-bas dans la scène artistique marocaine, c'est bien, c'est super intéressant. Mais la majorité des hادشي اللي كيدار, il y a pas de fond, il y a que le look. On veut, we want to look a certain way. بغينا نبانو واعرين بواحد الطريقه, بغينا نبانو كنرابي, وبغينا نبانو كنغنيو, وبغينا نبانو كنسطحو, كنديرو كليبات, بغينا نبانو قافزين tout court. Et ce que je cherche انا c'est باش هادشي اللي كنديرو دابا باش لا جينيراسيون اللي جايه ما تضيعش وقتها فيه, parce que la plupart ديال les artistes اللي لاحظتو قبل واحد 4 ans 3 ans دابا بانوا بزاف ديال لي رابور, وانتوما vous êtes des jeunes, vous connaissez plein. علاش ما كيفوتوش 3 4 ans كيساليو؟ Parce que justement, ils prennent soin de leur image, du côté, on va dire, business, de ce qu'ils véhiculent comme message. Et, wesh, barine de l'industrie, parce que Arfin Rassom, dans 3-4 ans, la barine, que ça perdure, que ça aille plus loin pour les nouvelles générations. Donc, en gros, شنو بغيت نقول, هادشي كامل غير باش واحد النهار بلادنا ما تكونش لابسه بحال هكا. نوريها لكم فيت في, ما عرفتش واش غادي فوالا, باش نكونوا نوقفوا مع البلدان الاخرين نكونوا لابسين مزيان افيك دو غو, يكون عندنا دي برانسيپ, يكون عندنا دو فون في شنو داكشي اللي كنديروا. فوالا. Choubi, merci beaucoup. Merci beaucoup, Choubi.